Haho-haho kulit duni omongan iban cainé. Apa? Mai orina ngayah cai. Ngayah bu kadén ngelangi. Si maksudnya dong, tepuk si calon arang besar, panitia sangat mengerti. Petawangé pergina gelem-gelemang, isina. Isina rap. Aja. Apa aja? Saja calon arang besar pati di luar negeri ngundang tukang kéné, tukang undang. Tukang undang nduk kadén ci. Tukang undang uli Jepang. Tuh, Bu. Tuh, boléaké sing bani teka. Adi kita bener ngerti, Mas. Cai ngwalekin adan gumin iban lurus. Engkén. Bangli. Bangli. Ba. Ba. Bara. Li. Desi. Sing ada arti. Satu arti. Bangli. Ba. Ba. Bara. Li. Apa ci Bang Bara? Denpasar. Oh. Den. Den. Lot. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot pekan. Emangnya ci lah pekan? Hei, gede tuh. Pekan apa? Badung. Oh, si Badung ini lah tuh sing cai. Ada. Oh, berarti ci ngidih pekan ke Badung. Ada. Miskin. Ah, Miss Queen. Bantal sumping. Ih, luar biasa. Luar biasa. Ini semenangan yang beli. Angkat, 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 tidur apa ya? Wih, luar biasa. Nah. Tumbén ngaturang ayah dini di Anturan. Anturan. Ri Calonarang perdana. Perdana. Pertama kali mengadakan Calonarang besar terjadi luar biasa. Dan umum kali. Ngon, apa tuh, Ci? Yéh, ci sing nawang tatanan pementasan tuh, Ci. Dekorasi. Dekorasi. Vaksin rumah sakit sing boleh ketemu sing boleh. Sing ada untung pasti jangan tidur, kayak dekorasi, Ci, apa, Ci? Penonton hebat. Penonton luar biasa. Kita masih penabuh kita. Oh. Penabuh luar biasa, tepuk tangan dulu. Boleh, Ci, setelan penabuh boleh. Mabaju putih. Oh. Bangun udang biru muda. Cara supir taksi Bluebird, tepuknya. Cina, Bluebird. Keren, ada, ada, keren. Oh, keren, ada. Eh, Cina apa? Tapi keren. Keren. Né madan generasi muda yang sangat luar biasa, luar biasa, menjadi tonggak estafet Désa Antugan yang akan mewarisi seni dan budaya iraga di Bali. Benar. Angkala dini kan bocah tumben nika di Antugan berarti panitia ngerti. Jangan diberpikir ke besi. Apa? Tukang suling ini mau kacamata aja masuk lundang gitu. Aing tegeh nih. Yén to liwat bisa mapoték di tiang listrik nih. Cai haho-haho mulai duni omongan iban cai nih. Apa? Mai orina ngayah cai. Ngayah, Bu, kadén ngelangi. Si maksudnya dong, tepuk ci Calonarang besar, panitia sangat mengerti. Petawangnya pergina gelem-gelemang, isina. Isina rap. Aja. Apa aja? Saja Calonarang besar, pati di luar negeri ngundang tukang kéné, tukang undang. Tukang undang nduk adén ci. Tukang undang uli Jepang. Tuh, Bu. Tuh, boleh aké sing bani teka. Adi kita udah ngerti tuh. Kéné tukang undang. Oh, ini ada bangkai mata. Oh, ayo bahasa Inggris. Terakhir misi menggending. Iya. Calonarang, calon. Sayonara, ci calonarang. Kadén nak calonarang. Kita hebat nih ngidang nekang tukang undang uli Jepang. Dia, nah, ada yang mau Antuga. Antuga. Antungan. Eh, celana bungut. Eh, itu mau ya mau punduk gitu aja paksi kadangnya gitu bungut. Eh. Antugan. Ini sang yang setrum. Hei. Oh, ayo, Mas, Mas. Eh, dia Antuga uli adén gumi ké boleh. Apa? Antuga. Antugan, Antuga. Antugan. Sing bisa ora Antugan. Mending. Contoh. Dia nak Negara Antuga. Belum gitu. Mula celana agak koloha. Ben, ben. Caplaga di Bengkola. Wes. Alat nyambu di Pagaha. Dia ngangah kena tabia. Tabia biasa tabia. Tabia, cing. Eh, Antuga terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? An dan tuga. An. Tuga. Antuga. Melang artiang gumi nanak, ci ngai-ngai wén. Eh, Antugan. Coba bener, Antuga terdiri dari dua suku kata. Apa? An dan tuga. An, tuga. Antuga. Cing ngerti konsep. Eh, léak barak, cing. Apa léak badang? Sing kéto léak barak. Apa léak ungu? Benar awak léak menurut warna baju jadi. Aja. Apa? Ih, bahasa Jepang aja. Bahasa Jepang aja. Eh, bahasa Negara lah patro, hampir patro aja bahasa Jepang. Ada dia ada unduk. Iya. What is your name, Wak? Kan gitu. Oh. Negara serba A, Mas, ya. Ingat. Kukira, kura-kura. Apa? Kukira, kura-kura. Jeneng cai carum plega. Aja. Apa aja? Cai walen, cai uli dija? Bangli. Bangli. Yén né dija, dija ngigel né. Dija né di Antuga. Antuga apa lah? Kecamatan Susut. Suci bola lima ngamah jaja. Dija dah. Antugan Susut, né Antugan, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli, cang ngelah cang uli Bangli. Bangli, né lah. Ah, Bangli sering mengadakan yang namanya Calonarang besar, cara jadi di Antugan perdana Calonarang besar, kini gedén Calonarang. Oh. Dogani di Penglipuran kelemah Calonarang besar. Oh. Denpasar. Denpasar. Calonarang besar. Tatasan. Di Tatasan. Oke. Calonarang besar. Ci di Negara. tidak ada. Apa tawang? Ini ada di Jogja. Cai, Denpasar. Denpasar. Ini di Jogja. Bangli. Adan gumin awak paling bagus Negara. Negara. Yén alih uli Negara. Ne. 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 Ngelik. Re. Oh. Adi re. Men. Eh, Negara. Ga maluna. Yén re nerega ya dah. Apa? Nerega, mani awak takonin. Wah, awak uli nerega. Beler-beleran nih. Eh, apa maluna? Ga. Oh, ga. Negara. Ne. Ne. Ngelik. Ga. Galak, re, rengas. Negara. Ngelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara orang saya kéné. Ngelik galak rengas tuh. Cai ngwalekin adan gumin iban melurus. Engkén. Bangli. Bangli. Ba. Ba. Galak. Li. Desi. Sing ada arti. Satu arti. Bangli, ba. Ba. Galak. Li. Apa ci Bang Balak li? Sekena. Calonarang besar. Benin, benin lalu adan gumin. Benin engkén. Benin. Ci jelema sing ngerti, ci ngawag arti gumin timpal. Eh, cara siapa? Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Ba. Bara. Li. Ah. Én malu, cai. Bangli. Ah. Hihihi. Wah. Cai, én malu bang yang berpikir nada ci ngerti gumi. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Ba. Bara. Li. Lingkungan. Oh. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu yang berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Bagus, bagus. Seperti pepatah mengatakan, apa? Jati uli katos Bangli dé bos senggol dong. Awak bisa main pantun kéto GWS. Apa GWS? Cengek dah itu. CGT. Ada. GWS tuh Get Well Soon, semoga cepat sembuh. Ada, bisa. Awak kan bisa main pantun. Seperti pepatah mengatakan. Apa? Sambel sero makacaa di kamar kos. Kuat ini. Sing dah mama. Macam nasi ini. Pangisi arti nah cara jang usah. Nah, GWS. Bin GWS. CGT. Nah, CGT. Sambel sero makacaa di kamar kos. Apa artinya? Negara nih, Bos. Cendol gong. Cendol gong. Apa tuh bisa? Senggol dong. Oh, sing bisa ora senggol dong. Mending. Contoh. Mati amat. Hei! Denpasar. Den. Apa artinya gumi? Pasar. Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot. Pekan. Tadi ada hal-hal gitu. Nelu, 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 nelu. Denpasar. Oh. Den. Den. Lot. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot. Pekan. Emangnya cila pekan? Doi, gede tuh. Pekan apa? Aduh. Usi Badung ini lah tuh sing cai. Ada. Oh, berarti cing ide pekan ke Badung. Ada. Miskin. Ah, Miss Queen. Yén jang di Bangli jelas. Masyarakat Antukan makejang nawang. Apa? Di Bangli ada né madan PKB. PKB. Pasar Kidul Bangli. Awak di Negara jelas. Apa? PN. Apa? Pasar Negara. Denpasar. PB. Apa dong? Pekan Badung. MI Miss Kuku Queen, Miss Queen. Ah, ci pekan dia ci ideh ke Badung. Ada. Ganti apa lacur. Ganti, ganti. Ganti adan gumin. Denpasar. Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Sinilah pekan. Nah, nah. Sida kéto. Apa? Marecan ini Denpasar balik cigé. Engkén. Eh, yang Mula saja ci miskin, saya cara gumin cai sugih. Eh, gumin cai sugih, masih apa ada alih itu? Onyan serba viral itu. Apa? Ai cara pidana. Yén cara pidana ada né viral, yén dagang pulsa liu dagang pulsa barang. Oh, gitu. Oh, apa alih cai? Oh, saja yang di Denpasar makejang viral. Kayak ke Pekan Badung sini nih jebol udah viral kan. Miss Queen yang apa? Nih, bapak angam ide pekan jaga pekan nih pang lestari, ci jebolang ci pekan. Ada. Apa ada? Dini baru sekam sugih. Dini sugih. Ada. Boleh karpet kan si baklu. Ini karpet cara layang ABBA. Apa? Layang ABBA. Apa tuh layang ABBA? Layang ABBA tuh. Ane keberat. Oh, layang bébék. Hah? Layang bébék. Hah? Tapi ini kuwi jelek abu dia. Layang bébék ya. Layang bébék ya. Mula kéto di Denpasar. Denpasar mula kéto sing Orang balé kulkul telatang. Oh iya, balé kulkul? Kulkul. Yén balé banjar? Banjar. Balé daja? Daja. Yén mangku? Ku. Yén mangku ku, ku. Yén mangku alit? Kulit. Yén mangku kusamba? Kusam. Berarti yén ada mangku alit uli Kusamba, iya, kulit kusam. Eh, kan nunas tirta kéné. Kulit kusam, nunas tirta kulit kusam. Oh, ada, ada. Oh, tapi ada kalau netizen. Apa? Engké, adi milu? Hah? Engké. Yén ada nak melaib kéto, barengin melaib. Adi kéto. Dugas né ci pang nawang ah. Oh. Jumah cangé. Oh. Ada nak melaib. Cang bakat ngoyong. Betul. Tepén genteng nasi. Adi bisa. Nak gempa. Nak gempa. Aduh, benci. Eh, apa Denpasar singkat, padat, dan jelas. Singkat, padat, dan jelas, koné. Oh, berarti yén ia ngorahang sepak bola berat. Adi? Sepol ada. Adi sepol. Mana ya? Coba, balé kulkul, lekol. Balé daja? Leja. Balé banjar? Lenjar. Sepak bola? Sepol. Hei, main, main sepol. Miss Queen. Ya negara kan jelas, ngecap lama di main bola. Ya, yuk, main sepol. Yén ujan pedalem. Adi? Uj, uj. Apa uj? Mana singkat balé daja, leja, ujan, uj, uj. Yén ujan bales, ujbal, ujbal. Ujbal, ujbal, duit, Pak, duit, Pak. Apa dong? Duduk baju. Mula ah, pasaran. Ah, benyah. Sida balik, Cang. Inggih. Eh, bumi ci di Sulaan to. Inggih. To, to bening malu. Kéngkén Sulaan? Sulaan, yén cara cangé di kota to sing ada né madan binatang-binatang gitu. Binatang apa? Oh, nu munyi nongcret to. Hah? Nongcret, nongcret. Ah. Eh, jam 6 to galang to nu munyi nongcret. Ci jelema sing nawang flora dan fauna, cai. Di Bangli sing ada nongcret to, ci ngawag ngomong. Eh, cang ningali dia. Di Bangli sing ada nongcret. Ih, cang orang jam 6 lewat pun nongcret, nongcret munyi to. Iya, nak sing nongcret di Bangli. Kenapa? Cret nong. Eh, cang ningeh, cang. Kéngkén ané ci ningeh? Pas lewat cang, bok set, begitu munyi, bok, nongcret, nongcret, nongcret. Ci pelih liwat. Di cang. Yén munyi cret nong to, ci pelih liwat. Hah? Liwat ci ke Bangli. Eh. Cret, antiang malu. Pang mamunyi yo. Hah? Cret nong, cret nong. Dia baru liwat. Dia pas nong cret, pas cret nong liwat. Eh, hubung sini. Ah, jangan mesia. Apa nong cret nong, nong cret? Binatang, binatang. Yang di Bangli kan ada cret nong, ada nih munyinya kena cret nong, cret nong, cret nong. Yo nong cret. Nong cret, cret nong. Eh, ini sani kalau munyi to. Oh, iya sih, kayak apa dah? Kasih ulang gitu-gitu. Masih kena. Lampu galang. Iya, ini cai ningeh apa? Nong cret. Nong cret. Di Bangli apa ada? Cret nong. Bes miskin. Eh, di Negara to besi ada yang binatang to. Apa? Né munyi sandikala to. Hah? Né, kéné, eh, oh, eh, oh, né gitu to. Oh. Yén di Negara congé reret ada. Apa? Congé reret. Dia munyi. Congé reret, congé reret. Sing perlu misi ngantiang makecrét, malu malu makelenong. Maka ngantiang makecrét, kéné cai mun tabrak terang uli buri. Misi nong cret, cret nong, cerot neng. Apa to? Eh, coba angkala gumi ya, eh, Oh. di Sulaan to. Oh. Gumi sing patuh cara cang. Oh, yén dini. Yén cang to ke kota-kotaan tren to banyak. Nggih, nggih. Nih, cara tren apa jani? Apa? Cara babi guling. Pokoknya mau ada pang babi guling. Oh, bener. Hei, baru gede nenek tren cang apa jani? Apa? Dagang tuak. Oh, dagang tuak. Iya, dagang tuak baru. Liu jadi dagang tuak di kota. Oh, di kota sing ci di Denpasar. Di Denpasar, buat rumah cang udah ada dagang tuak jadi. Oh, lu dagang tuak? Bih, dagang tuak jegég, bicara mudah. Oh, yén ci dagang tuaké jegég. Hah? Mudah. Mudah. Ci kuda ci beli tuak? Yén ci kemu, beli tuak di selaé. Kuman tuak. Kuman tuak botol. Yén cang biasanya kemu ajak lima. Oh, berarti ci cok-cokan pada 5.000. 5.000? 5.000 dong, kok angkat sajan sih dong. Iya, kemu ajak kuda? Ajak lima. Batis sih dulu. Masa sih? Lima kan ajak kemu. Sing, cang ajak timpal. Oh, ajak timpal lima. Cang ajak timpal lima. Menurut 5.000. 5.000, yén buka itu, Bu, yén lupa bayar 5.000 tuh. Maan bo ngisiang bangkiang, ngisiang. Hah? Sebut, sebut. Ci mayah tuak aji 5.000, Hah? Maan ngisi bangkiang, hah? Ajak nyesep bungut. Hah? Wah. Coba ci kamu. Ci tidak menghargai yang namanya wanita, cai. Ada. Ci sing menghargai wanita, cai. Ada. Masa ada dagang tuak mara jegég, ci mabelanja 5.000, oh, ngisi bangkiang ajak nyesep bungut. Ada. Tidak letak kesucian wanita. Wanita itu patut dijaga, bukan dirusak. Ada. Maksud cangé kéné. Eh, dija ada masa nak beli tuak 5.000, misi bangkiang, misi nyesep bungut. Dija ada, lamun ada, ajakin awak nah. Cai né, kéto cai. Cai sing nawang mungguh ring kecaping sastra. Ada. Di dalam kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Oh, bo dingeh, bo dingeh. Iya, sangkal wanita tuh pinaka seorang ibu. Ibu. Insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwamu terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada wanita yang ada di sini. Wanita sebagai seorang ibu. Saja cai mabelanja 5.000 ngisi bangkiang nyesep bungut. Ci sing ada hargané nak lo. Wanita dilecehkan, dunia hancur, ada contohnya. Apa contohnya? Dugas zaman Ramayana. Oh. Pelai banget Déwi Sita kén Sang Rawana, apa yang terjadi? Apa? Ngamuk Sang Anoman ke Alengkapura, membakar Alengkapura, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Dija kejang otak cai. Ini yang itu karang kuluk. Aja. Cai kamu sing ngerti. Oh. Contoh kedua. Apa, Bing? Di Mahabharata. Kéngkén. Landung itu Déwi Drupadi kén satus Korawa, apa yang terjadi? Apa? Perang saudara yang namanya Perang Mahabharata. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Kenapa dugas landung itu Déwi Drupadi kén satus Korawa kainé sing telah-telah? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langanan kain di toko Sulawesi Denpasar. Eh, sing. Gitu. Eh, karena Déwi Drupadi itu pernah menolong Kresna saat tangan Kresna itu kena semat. Oh, kena semat. Apa dong? Kena cakra sudarsana. Oh, gitu. Itu sakti anak luh nulungin anak muani. Oh. Terluka tangan Déwa Kresna, Déwi Drupadi yang menolong, dirobekkan seutas kain, sret, dililitkan ke tangan Déwa Kresna. Oh. Di sanalah Déwa Kresna bersabda, "Wahai kau Déwi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran? Di mana kau melihat ketidakadilan? Sebut namaku tiga kali. Panggil aku Sipa. Aku bukan anak kecil, Paman." Lo kartun tuh, mah. Kartun tuh. Sebut namaku tiga kali. Krishna, Krishna, Krishna. Setelah disebut namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Apa? Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Eh, dija otak cai. Ini yang itu apa kuluknya, kan? Aja. Adi Krishna oleh-oleh. Itu sih maksud cang. Kenapa maksud sini masa belanja 5.000 ngisi bangkiang nyesep bungut sing terima cang nak muani? Eh, cang mau ngerti, cang. Ngén. Eh, sing itu maksud cangé. Ngén. Mau belanja 5.000. Oh. Né cekuk cang bangkiangé sesep bungutné, dingeh malu oné suud ngomong timpalé. Ngén. Yén kisiang bangkiang itu, bangkiang gelasé kisiang. Sesep bungut, bungut gelasé sesep gitu. Tung ci ngelar tuak, blongong ci lah né. Ada. Eh, yén sing isi bangkiang gelas jak sesep bungut, masa kayang gelas sama? Eh, beler-beleran né lo. Eh, ada. Dija janji otak ci. Ini yang itu apa kulo ya? Hai, apa sih nawang? Kan jangan pernah ci. Don't judge the book by cover. Wah, kene. Sendiri gitu. Wis. Dia malu bungut aja otak. Don't judge the book the by cover. Jangan melihat buku dari sampulnya. Yo, bukan sendiri gitu. Aja. Ya, apa sih nawang cici gara-gara tuh, bocah. Wes. Sing ngono. Sing. Gara-gara tuh miakan, Cang. Jangan. Aja kurené. Adi bisa miakan jak kurenan, adi. Kan dagangnya jegég. Dagangnya jegég. Lebihan kan kali tuak. Lebihan kali tuak. Boleh lah, Cang. Boleh. Boleh, Cang. Doang seret tuh punya nih, geret. Itu yang buka pintu, eh. Rencangnya nyelingkuh, ini. Wih, nggak bisa kok, Cang, sing minum. Yan, Yan, mian. Gitu. Nagih lah, Cang. Yan, mian. Ah, ambles kurang jauh. Yan, mian. Ah. Apa kurenan cai cicing? Adi mesti ngomong. Adi. Ah. Dia lemah. Ada nak cicing. Ya melingkuh ada pulas kurang cangé. Oh, gitu. Cang nagih. Yan, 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 mian. makelengin dong gitu. Mana jengles lano yo? Nyén? Kurenan cangé. Ci adané kamu beler mula cai. Ada. Ci, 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 ci. Né mah ci sing cai wanita cai. Ini keliling dunia cai. Né cang emosi cang. Apa? Eh, ci tak uli punya. Minum ci katiga empat. Mulih ci tepuk ci kurenan ci melingkuh. Ci mau nagih. Yanian, yanian. Aluk sa bungut ci. Sing tawang ci kurenan ci to nyampat. Ngepel ngurus panak. Kenyel. Cai, kéngkén pengorbanan seorang wanita. Ih, cai, sing dadi kita hargailah wanita. Ibu-ibu dini pasti konyang protes. Sing tuh yo mesti orang kita main aja. Jam 4 sudah wangkal ke peken apa gitu. Tuh mau kurenan ci ka peken sini sing ngajakin pada cai wangkal kulit. Bocah menengke, eh, tawang. Jam mana ujang ngeles celana kéné tuh ketiang, kan? Men ci mian-mian sekeles celana kurenan ci. Sing kéto maksud cangé. Men? Mian-mian, gaén cang mi cang seduk. Oh. Cang ngerti, pasung dewang kudung makam gitu. Apa tuh gitu? Oh, kamu salah tampil. Dia nagih mi sedekah. Oh, ci nagih mi, cang. Yan, yan, mian gitu. Yan, gaén cang mi gitu maksud cang. Men to kurenan ci mau ngeles celana kudiang ci. Kepen gitu. Bani bin lemo beler. Ada. Ci menghargai wanita, cai. Dija jang ci otak ci. Ini yang itu bin. Ada. Sing kéto maksud cangé. Ci pun nyak ngeles celana artiné kurenan ci to bakal kal melayani ci to. Masa saru-saru ci. Yén sing nyak ci jak kurenan ci, cang, Bang. Eh, apa maksud ci né? Yén sing nyak ajak yo awak nu ado. Eh, ci maksud ci kén. Tuh men ci ngeles celana kurenan ci adi bak depin ci. Ih, bo dengkik cang, eh. Tuh ya sing nyak ci cang, Bang. Eh, ci macam-macam ci aja. Oh, hei. Ci macam-macam ada. Hei. Jangan siat. Macam kurang. Tidak bisa. Ci iya masa kurenan cangé ada ke. Oh, kéné sing nyak kurenan ciné cang, Bang, gitu ya. Iya, dia benar. Yang bukan dong ngelende saja, Ler. Terus kamu begitu mi, kurenan kamu dia kasih. Kamu ngamah mi. Iya. Baik. That's right. Sing gitu, sing konsepné. Man? Nak ngentoneng gaé cang mi, apa masalahné? Oh, mi, eh? Di Wayan sing misi mi. Wayan nyén? Wayan kurenan ciné. Misi mi. Mi. Keriting. Kamu mi keriting. Ah, kan? Kamu. Sing aja. Tuh, Wayan, Wayan sih harus menghargai wanita. Sing kéto, posisi ciné nak muani to melindungi wanita. Ketahuan, Cang. Kenapa ciné nak muani harus melindungi wanita? Nggih, kenapa? Karena iraga sebagai nak muani nggih ngaba lindung. Hah? Yén sing lindungi wanitané, nyanan lindung pisaga makada. Oh, benar. Iya. Eh, ya. Yén lindung cai komo pesuak. Nyanan Wayan yo ngelah mi misi lindung. Lebih baik kita nyalonarang saja. Jangan minta mi. Jangan minta Wayan. Nanti Wayan kasih saya. Dan ci cang lah kurenan besik kan ruwet cang itu. Kudu sih lagi ngelah kurenan. Mula besik nama kurenan. Duh, bos kurenan cang itu. Oh, dia kan kurenan cié. Eh, kurenan cangé. Eh, kurenan cié. Oh. Adi liu kurenan cangé. Né kurenan cangé. Né mau kurenan cié. Coba ci ujang bareng. Né besik kan kurenan cangé, jang, jang, né sing bareng ci jang tuh. Né kurenan. Bener itu jang kurenan cangé. Ente. Mun boni jelepang. Ada apa ya sing jalan dini jang. Né kan besik kurenan cangé. Oh, gitu. Né kurenan cangé. Né kurenan cié. Né dija jang. Né dija jang. Dini jang. Dini. Oh, masa dini jang sih? Dini aja, dini aja. Linggiha, ya linggiha. Linggiha di road lu. Eh, cai suwun mondok gebek. Ah, jadi lu mesti ngerti apa? Aja, aja, ini nanti ceritakan. Nggih. Raga to ada di Antuga. Oh, iya? Dija cerita. Awak nak medem bukan bagian. Cai masa nak medem satu, cai pules. Awak itu nak medem pis, baru milu kera. Cai matan ci di pipis, nggih. Iraga ngaturang ayah mai kaantukan tanpa memandang yang namanya materi. Benar. Cang utang. Cang tulus ikhlas ngaturang ayah mai. Tulus ikhlas. Oh, padahal di Tabanan ada acara, cang lebih memilih hadir di tengah-tengah masyarakat antukan. Wih, luar biasa. Ampunan tepuk tangan, ampunan tepuk tangan. Tapi Ci lebih baik. Bu, bagus tepuk tangan mengapresiasi karena kamu itu masih cinta tanah air. Sing kéto. Men, karena di Tabanan cang sing ada undang. Aja. Makanya cang mai. Ci sing kéto, nah. Iya. Ci bilang, dingeh nak munyi cangé. Ci sing betawang ci guminé jani. Iya. Né guminé jani, dono bobo piayungan. Ci dong ngurusang kurenan cangé. Ngurusang mi. Ngurusang mi kéto. Mian. Ci mian-mian ci. Jaler kelas. Mian. Sing nawang gumi kerupuk, ci. Sajan, lindung. Sangkala to besen cangé jak ci. Apa? Sing lakurenan besik to berangkat kali mengunyah. Benar. Yang ilah wanita, karena wanita itu adalah makhluk yang mulia. Benar. To harus sayangi wanita sing dadi cai kéto. Nah, nah. Ci jeg ngelakurenan besik, alin ci ngomong. Men kéngkén sing cang ruwet, coba ci berpikir, eh. Nggih. Kéné guminé. Kéngkén cara ci ngibur, paling ci minum. Yé, jangan salah. Nggih. Yén ci nepukin gumi cara jani setengah salah. Nggih. Fisik bisa dirubah. Mah? Materi bisa dicari. Yang tulus sudah datang dua kali. Agus deh bos tamplik dong. Ini bungut si tamplik. Ubur-ubur ikan lele. Apa deh? Nih, kapur le. Bungut si Zaman seru makaca di kamar kos. Si udah mama. Ama aja nasi. Jangan kalah si suun munduk. Sangkala jani ragu suun malu munduk gerada geruduk. Sing nawang kéngkén pengeradan gumi dini di Kediri. Aja. Gumi kerupuk sing karuan unduk. Makejang sarwa nyama ngutah ngising mati idup. Adi idup. Sing kebahang nu anu idup. Né awak milu mati jak lu. Beler-beleran. Artiné raga nyatuang nyaman-nyaman raga. Terus, suba. Cara busan dadua mati cepok. Mimih, Ratu. Tun busan nyaman ci dadua. Oh. Tun orang ci rakyat ya. Prapatih, patih apa sing mati, Bu? Makejang suba pepatih, pepatih dini di Kediri Raja makejang masih suba ngemasin palastra. Bener. Maling saji, maling tawon, demang-demung, sudarsana. Makejang suba mulih ka muka tanah wayah. Jani nyén ané patut iraga gelantingin. Nyén. Né kan stres sih kan ulian do cang ibu. Cang panjak seni. Pang sing iraga dadi masyarakat kecil sing nawang unduk. Mah? Jani nu ada pepatih bin besik, pak jere pak jere sentong, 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 sentong. Sentong, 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 sentong. Main panggilan, main panggilan. Nggih. Tapi itu. Oh, sira sané madué kunci niki. Merek Honda dengan DK A2. Awak, Ci. Merek Honda niki sané madué kunci. Sané ngicalang kunci, durus rereh mriki ka panggung. Nggih. Sira madué. Dicek dumun kantong anyar. Sané weruh neluh Nesti Ranjana. Eh, adi ngundang. Sané ngléak dados kunci. Niki. Niki. Sira madué. Rereh papaké niki, niki kulit biru dongker niki. Biru dongker. Ngalah, ngalah. Nggih. Oke, oke, boleh. Nawegang titiang majeng ring Ida Dané sareng sami sané makta kendaraan mobil Avanza 1755 CW tolong dipindahkan. Inggih, boleh. Karena banyané nglilit tain cicing. Cicing, ada rasa. Masekenan san cang ningoan. Ai, lemong ngai-ngai nih. Nglilit tain cicing. Mai. Mai, gumi kerupuk. Ayah. Nih, marut ra, gara-gara nambah tai cicing. Mik musik ah. Jani gumi kerupuk. Sentong, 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 sentong. Tukang gong sama tongnya jangan lebih kayak tadi ya. Nang, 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 nang. Ya. Karena bersemangat. Ya, kamu nggak bisa diem lagi. Nang, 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 nang. Batal mayo juga. Apa tuh? Mayo, mayo. Gue ngenah wes. Yuk. Yuk. Duduk, duduk.